Ni nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda kumapoyamba na imitu yake. Boma lati madrayivala a galimoto zikuluzikulu avomera kuyambiranso ntchito zawo kutsatira zokambirana. Gulu latsopano lapempha boma kuti liunike mozama nkhani za chakudya, madzi ndi kusintha kwa nyengo m'dziko muno. Mu nkhani zina, boma likuganiza zophunzitsa alezi okwana 551 pofuna kutukula maphunziro amene mpoyamba m'dziko muno. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tendikhaye limodzi. Nayofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu yati madrayivala a galimoto zikuluzikulu m'dziko muno avomereza kusiya kunyenyera ntchito kwawo. Akunkuyu ati izi zikutsatira zokambirana zomwe anali nazo ndi nthumwi za madrayivala awa ku Lilongwe dzulo. Madrayivala awa akhala akufuna boma komanso mabwana awo kuti achitepo kanthu pa mavuto omwe akuti amakumana nawo. Izi ndi zina zomwe Akunkuyu anayankhula zitatha zokambirana nazo. Tsono nkhawa imeneyi ndiyopita kwa ndani? Ndiyopita ku boma kapena yopita kwa olemba ntchito? Nkuona kuti nkhawayi inaliyopita kwa olemba ntchito foti ena kumwewa kuvomereza ena sakupanga. Ndiye boma linadzipereka kudzera kunduna kuti ifeyo tikhala pakati kuti motsatira malamulo tithandizane kuti pakhale kumvetsetsana kuti zimene mudapangana zikhonza kumatheka. Ndiye chimenecho ndimene tamvana tsono boma lakhala pakati kuti zimene boma linapanga kale m'mbuyomo zimene linavomereza kale zimenenso ena olemba zawo ntchito akuzipanga kuti ena wanso adzizipanga. Ndiye takhazika task force imene iyang'anire zimenezo kuti ikumane masiku 7 asanathe, koma kwa lero pakhale kusayinirana kumene kuti achitike lero kuti awa olemba zawo ntchito avomereze kuti zoona ndalama iyi tidzikapereka, komanso olembedwa ntchito avomereze kuti zoona tidamvana ndi zimenezi ifenso kuboma tikhale ngati mboni pamenepo. Pomaliza pa tsiku la lero tikhoza kunena zoti zinthu zimene adayika mu chikalata chawo nkhawa zawo ya ku immigration ya mapassport komanso nkhawa yakuti mabwana ena sakumawapatsa ndalama imene boma linalengeza kalero adzipatsidwa, nkhawa zimenezo tathana nazo. Ndipo utengera kuti nkhawa zimene zinawapititsa kunsewu kapena kuwapatsa kunyenyera ntchito ndi zimenezizi timakhulupirira kuti nkhawa zikhale zathedwa kunyenyera ntchito kumalekezanso pomwepo. Koma madrayivala awa sanatsimikize ngati asiyadi kunyenyera ntchito kwawo. Gulu lomwe angolikhazikitsa kumene lotchedwa Malawi Church and Community Transformation Movement lapempha boma kuti liunikire mozama nkhani zokhuza kukhala ndi chakudya chokwanira, madzi ndi ukhondo komanso kusintha kwa nyengo. Poyankhulapo pa izi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wati mfundo zomwe gulu lidapereka zithandizira masomphenya a boma. Kelly Napolo ali ndi ripoti. Mmodzi mwa akuluakulu a gululi m'busa za Kawalala watsindika kufunika kuti magulu azipembedzo azitenga gawo potukula madera awo komanso kuthandiza maboma pobweretsa kusintha m'dziko. Iwo ati mipingo ikuyenera kukhala patsogolo pa ntchito zachitukuko. Tikamanga mtolo tukamba za kubwezeretsanso tekeze chilengedwe ine makamba za mone phiri la Mijiru. Olo mapiri athu ngozungulira blanta ino kaya ndi Sochi kaya ndi Ndirande atheratu. Andifuna kuti tikhale limodzi mpingo anthu kudera ndi boma tigwirire limodzi kubwezeretsanso zimenezo. Chipepa china chokamba za zimenezo, chipepa china chokamba za mmene tikuonongera madzi athu ndiso mmene timasamalirira madera amene tikukhala. Kungochoka panopo mukangofika pansikapo mupeza kuti ife azibambo tikati kukodza timangokodza paliponse, tikungoonongeratu malo amene adali okongola. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wati afikisa mfundo zomwe gululi lapereka kwa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera. Nkhani imeneyi ndi imodzi mwa zinthu zovuta kwambiri zimene tikulimbana nazo monga boma, komano pali nkhani zambirimbiri. Ndi nkhani imeneyi ili ku khotinso ndi sindikufuna kuti ndikambe zambiri kwa mungodziwa kuti boma landira nkhani tigwise ntchito nthawi imeneyi kuti tithane ndi zimene mavuto okuzanza mapepa a plastic amene ali opyapya. Ausi apemphaso amipingo kuti agwirane manja poteteza chilengedwe pofuna kuthana ndi mavuto omwe akudza kamba kakusintha kwa nyengo. Mwambo okhazikitsa gululi unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa Henry Henderson Institute kudusa mkati mwa tauni ya Blantyre mpaka ku mpingo wa World Alive. Gululi lidakhazikitsidwa mchaka cha 2022 ndipo limalimbikitsa mipingo kuthandizira pa zinthu zina zochitika m'madera awo komanso m'dziko. Bungo loyendetsa chisankho m'dziko muno la MEC lauza Malawi kuti akhale ndi chikhulupiriro ndi makina akalembera otchedwa Elections Management Devices ponena kuti ndi apamwamba. Mwazina MEC yati makinawa ali ndi kuthekera kokana kulemba munthu wina mukaundula ngati analembetsa kale. Samkalimira wadza ndi ripoti.
Antalimanja anayankhula izi ku mzozo pomwe bungwe loyendetsa chisankho la MEC limafotokozera mabungwe omwe aboma komanso atola nkhani ku chigawo chakumpoto za mmene makina ochitira kalembera agwirire ntchito yake. Iwo anena kuti ngati njira imodzi yolimbikitsa kuchita zinthu poyera, bungweli liyitanitsa akatswiri oona za makina amakono a intaneti kuchokera ku zipani kuna kuti adzamvetsetse bwino lomwe mmene makina awa akugwirira ntchito zake. Sakhale ndi mantha monga mwa nthawi zonse pa registration komanso kuvota, mamonita, maobserver anzathu inu a ulutsa mawu muzakhala pompo kuonera kuti zonse zikuyenda bwino, komanso aliyense azatha kuona kuti kwalembedwa anthu angati ndipo mawu akuonekanso anthu angati. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankhoyu adatsindika kuona kuti ndondomeko ya makono yochitira kalembera wa mavoti ithandiza kuona kuti zipani zitsatire bwino lomwe mmene chisankho cha chaka chamawa chiyendere motsata malamulo. Wapampando wa bungwe omwe si aboma ku mzuzu a Edward Kantuseya anati ndi wokhutitsidwa kamba kanjira ya makono yomwe bungwe loyendetsa chisankho labweretsa, koma ananena kuti aphunzitsa anthu ambiri za njirayi. Ena mwina amalembetsa ujenino kawiri katatu metanena muja kuti kodino adziwatani mwa malamulo, apart from kuti system yezitha kuchonga kuti awalembetsa kawiri kapena katatu kapena ayi, komano kuti anthu ngati amenewo adzipanga nawo chani. Zimezi ndi nkhani zina zimene anthu anawunikira MEC kuti no ngati nkhawa zawo ndi khulupirira MEC amva ndipo afotokoza kuti no mwa malamulo anthu ngati amenewo ndi kuti lamulo lidzitengapo gawo. Akantuseya anena kuti bungwe la MEC liwonenso nkhani yokhudza netiweki makamaka ochitira kalembera akatolera mayina a anthu kuwatumiza ku bungweli. Kumkumanowu anthu ochuluka anafunsa mafunso makamaka okhudza ngati makina awa ngotetezeka, ndipo pafupifupi mafunso onse anayankhidwa. Malingana ndi bungwe la MEC, kaundu wa mavoti udzayamba mwezi wa Seputembala chaka chino ndipo udzachitika masabata awiri, koma m'magawo pamene kampeni adzayamba pa 15 June chaka chamawa. Amayi amene akudwala matenda a kansa ya mawere ndipo afika poti sangachire tsopano akhoza kuyimba lokoma pamene boma likhale likulendera mankhwala otalikitsa moyo a odwala matendawa. Bungwe la Max Foundation lati ndi akumwa ndipo anaonekedwa kale. Zambiri ndi bwezi kausi. Poyankhula pa mkumano ndi anthu osiyanasiyana ogwira ntchito za umoyo lachinayi mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungwe la Max Foundation muno mu Africa a Catharina Shippers anati mankhwala awa soyeserera koma kuti amagwiritsidwa kale ntchito ku mayiko amene ali ochita bwino. Iwo anati zonse zokambirana za mankhwala awa zikamalizika ndi unduna wa za umoyo, anthu akhala akulandira mankhwala awa mwaulere. Mankhwala awa ndothandiza kwambiri chifukwa amayi amene amadwala kansa ya mawere miyoyo yawo idzitalika tsopano. Mtsogoleri wa bungwe la Advanced Breast Cancer Global Alliance a Fatima Kadoso anati iwo ndokondwa kamba kamgwirizanowu. Breast cancer does not have to be a death sentence. Amayi akuyenera kuwuzidwa kuti matenda a kansa ya mawere ndochizika, chofunikira ndi kupita ku chipatala kukayezetsa komanso kutsatira uphungu wa madokotala. Matenda a kansa ya mawere dali mgulu limodzi mwa matenda a kansa amene amatenga miyoyo ya amayi ambiri mu dziko muno. Tidakali mu nkhani za umoyo, nduna ya za umoyo akhumbeze katatu chiponda yaonetsa kukhutira ndi momwe ntchito yomanga zipinda za odwala amuna komanso akazi wa chipatala cha Balaka ikuyendera. Achiponda anena izi pomwambo otsekulira zipindazi ndipo anati khonsolo ya mbomali igwiritsa bwino ntchito ndalama zomwe inalandira kuchokera ku boma. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu ku Balaka Blessings Makuwira. Mutsogozaso ndi dokotala wathu amene ali kuno ku Balaka District Hospital akugwira ntchito yotamandika. Boma limeneli la President Dr. Lazarus Chakwera adakhazikitsa thumba la paderadera ku nduna wa za umoyo. Thumba limeneli nkhani yake ndiyo kuti kodi tikoze mwanji zipatala zathu zakale. Mukaona kuti mukayenda zipatala zambiri za boma zimakhala ndithu zosakhala bwino. Mukapeza kuti pena magrasi adaphwanyika kalekale, mukapeza kuti masilingi akugwa, zije zoti penti inatha kalekale inada kalekale, chifukwa panalibe ndondomeko yoti chipatalacho tizipatsa
ndalama yoti izikonzerako zinthu. So program mawake bwana mkubwa wa mbomali atamanya harawa wati zipindazi zamangidwa mu nthawi yake. Kunali mpungwepungwe lachinayi masana pomwe moto unayamba kutentha mbali ina ya hotela ya Mount Sochi ku Blantyre, koma motowo sunakhalitsa popeza kugwira ntchito pamalowa anachita changu kuuzimitsa. Mtolankhani wathu Ulibwereni Mpasa anafuna kumva zambiri kwa mmodzi mwa akuluakulu pa hotelayi Atemwa Kanjadza. Ende kunali incident ya fire scare sunali moto wenyeweni mukamoto kamene kanayamba ku dump house kumene timatayako zinyalala, koma immediately moto uja utaoneka kuti unayamba tinatha kupanga contain moto uja ndikusiya ndithu kuti tawupanga contain komano chimene chinayambisa pakali panopa tikufufuza kuti chingakhale chani and tikupanga rani ma internal processes athu kuti tipange establish kuti chinayambisa ndi chani. Fire scare imene sinali yoopsa hotel sinali pa chiopsezo china chilichonse, komanso magesi athu sutanali pa chiopsezo china chilichonse. Moto umenewo umachipikirabe pambali ndithu kuchokera ku hotel kumene kumagona alendo. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Season, enjoy the best football moments with your hashtag BFFGoTV. Get GoTV Max today to enjoy all the best football live on SuperSport. GoTV, love it. I want it all. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Alizi okwana 551 ndi omwe boma likufuna kuti aphunzitse miyezi iwiri kudzayi pofuna kuti kuti maphunziro am'mera mpoyamba. Undunaona kuti pasakhale kusiyana pakagwiridwe ka ntchito pakati pa amayi ndi abambo. Wati ntchito iyi ichitika ndi thandizo la ndalama zochokera ku World Bank. Esna Tembo ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Fale Panda. Ahamira ati mgwirizano womwe apanga ndi a Synod ya Livingstonia ofuna kuphunzitsa aphunzitsi a skulu za mmera mpoyamba ngofunika kwambiri, ndipo ngati unduna aonetsetsa kuti aphunzitsiwa akhalepo ambiri. Chaka chino kapena noti mwezi uno tikukonzekera kuti tiphunzitsenso alezena 551 amene ala ndi maphunziro amenewa maboma ochokera maboma pafupi 10 amene aphunzitsidwe ku Blantyre, ku Mangochi komanso ku Nzuzu. Ndipo mmawu ake mkulu woyang'anira skulu za mmera mpoyamba ku Synod ya Livingstonia a Edward Kamtuzi ati apitiliza kugwira ntchito ndi boma pofuna kusula aphunzitsi ambiri a skulu zosiyanasiyana. Private makama katapeza kuti ali kuthekera kwa ngokuvuta kwambiri ndeti upanga maubali kuti ndikandalama kochepa kamene ali nako tikhoza mathandizirabe pofuna kuti thandizire boma kufikira anthu onse kuti maphunziro amene amachitika mu skulu za mmera mpoyamba kapena chisamaliro cha ana mu skulu a mmera mpoyamba chikhale cha standard yabwino. Mmodzi mwa ophunzira Amelia Chatsika apempha amayi mdziko muno kuti azilengapo umwini popereka maphunziro kwa ana awo m'makomo. Kunena kuti isi ntchito ya mphunzitsi yekha kapena mphunzitsi wa primary kapena wa nazare, koma ndi ntchito ya wina aliyense ngati mzimayi ngakhale ku nyumba akuyeneranso kutenga gawo yomphunzitsa mwana. Tonse tigwirire ntchito limodzi.
kukhazikitsidwa kwa maphunzirowa kuthandiza ana a sukulu za mmera mpoyamba kumalandira maluso oyenera kuchokera kwa aphunzitsi awo. zokonzekera za mwambo wa atonga omwe ukhalepo loweruka kali kudzali mdera la mfumu yayikulu Mkumbira ku Nkhatabe akuti zatha. uwu ni mwambo omwe kumakhala chionetsero cha miyambo ya atonga ndipo udayamba mu 2017. nayi Feston Mbalekezo ndi nkhani yonse. poyankhula lachinayi mmodzi wa akuluakulu atonga heritage a Harris Mzumala anati mwambowu akawukondwerera poyang'anira mutu okhuza kusamalira chilengedwe. Anzumala anayankhula izi pomwe kampani ya chibuku yawathandiza ndi ndalama zokwana 1.8 miliyoni kwacha pa chilinganizochi chomwe chikufunikira ndalama zokwana 48 miliyoni kwacha. Iwo anati ngakhale sanakwanise kufika ndalama yonseyi ndi othokoza kamba kathandizoli ndipo apempha makampani ena ndi anthu ena akufuna kwabwino kuti apitirire kuwathandiza. Chilengedwe ndiye mwagonawo moyo wathu chifukwa mutha kundivomereza kuti na amene chilengedwe chikuonekekera ifeyo ngati atonga tili okhuzidwa. Ndiye tufuna timeme anthu kuti nkhani ya chilengedwe isamalire. Mutha kuona mmene zikuchitikira kuti tikakhala zaka zitatu zinayi kapena 10 zikubwera kudzakhala bwanji pa nkhani ya chilengedwe. Ndiye ifeyo ndiye mutu wathu wa chaka chino. Chilengedwe ndiye mwagonawo moyo wathu. Poyankhula posachedwa apa bwana mkubwa wa boma la Nkhatabe a Roger Snewa anati bomali limataya mitengo pafupifupi 3.4% chaka chilichonse kamba kazifukwa zosiyanasiyana. Poyankhulapo za thandizoli a Kezland Soko amene ndi mkulu woona za malonda ku chigawo chakumpoto ku kampani ya chibuku anati iwo amakhulupirira kuti chikhalidwe ndi chimene chimalumikiza wanthu ndipo nkofunikira kuti azithandiza zilinganizo ngati mwato. Izi zinizofunikira kwambiri kutengera kunena kuti chikhalidwe chimene chimatibweretsa ife anthu pamodzi. So ngati kampani yathu ndi kampani ya Malawi, it means anthu amene akusangalala ndi Malawi. Palibe chifukwa chone tikhale ife tikhale tili patali. Ngoma ngati makampani amene ali Malawi, ifenso mukhala ngati Malawi, zizofunikira kwambiri kuti anthu amene titengepo nawo mbali pamene akusangalala. Mtauko wa Tonga unakhazikitsidwa mchaka cha 2017. Pa chikondwerero chimene chinalipo chaka chatha, akuluakulu oyendesa mwambowu anapempha boma kuti akweze imodzi mwa mafumu ake kukhala mfumu yayikulu ya Tonga kuti chitukuko chipite patsogolo mbomali. nzika zokhala m'mizinda ya Blantyre komanso Norfolk, Nebraska mdziko la America zinakumana mu mzinda wa Blantyre kuti zikambirane njira zopititsa patsogolo ubale wa mizinda iwiriyi. Mkulu wa sukulu za Norfolk kuno ku Malawi a John Mtika wati mgwirizano omwe unakhazikitsidwa zaka zisanu zapitazo umatsamira kwambiri pa nsanamira zolimbikitsa chikhalidwe komanso chitukuko. Lweren Mpasa ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Sambanda Junior. Antika anati mgwirizano ulimbikitsa kusinthana kwa luso, ntchito komanso luntha limene lingalimbikitse kutukuka kwa ndondomeko zotukula chuma pakati pa mzinda wa Blantyre komanso Norfolk. This relationship started some 5 years ago and nothing significant has taken place. And with the coming of Honorable Iwo anati izi zili ndi kuthekera kothandizira kusintha kwa miyoyo ya anthu okhala m'mizinda iwiriyi. The needle so that there is benefits that are going to come to Malawi and also benefit that is going to come to United States. Ndipo wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre, Councillor Isaac John Osman, wati pakufunika kuzipereka pakati pa mizinda iwiri kuti ubale wawo uyambenso kuyenda bwino. Iwo anati ngakhale mizindayi idapindulapo kale, zikuonekeratu kuti ubale wawo unazirala. Choyambirira sitinganene kuti tapanga ubale lero ko chifukwa choti ubale unalipo, ife tangopeza ubale ulipo. Kwa ifeyo tipindulapo chifukwa taona kuti ndi sukulu yomwe ikuthandizira achinyamata kuti akaphunzira sukulu akumakamalizisa sukulu yawo ku America. Komanso akapita ku America kuti amakayamba kugwira ntchito akuphunzira. So kwa ifeyo ndi phindu kwambiri. Osman anati nthawi yakwana tsopano yoti mizindayi iyambenso kugwirira limodzi ntchito kuti ikwaniritse zolinga za mgwirizanowu. Mwambowu walimbikitsanso mgwirizano umene unayamba pafupifupi zaka zisanu zapitazo. Ndipo National Bank of Malawi yati ndiyo dzipereka kuonesetsa kuti ntchito za umoyo zipita patsogolo mdziko muno. Pakadali pano banki yapereka 7 miliyoni kwacha ku ntchito yopititsa patsogolo ntchito za uchembere wabwino yomwe imayendetsedwa ndi nyumba yosindikiza nkhani ya National Publications Limited.
Chimwe Msomali ali ndi ripoti. Thandizo la chaka chino mudongosolo lomwe amalitcha kuti Mother's Fun Run mchingerezi lipita ku chipatala cha Chikwawa. Mmodzi mwa akuluakulu ku National Bank Atamara Mtuwa ati ngati banki amakhulupirira kuti anthu athanzi ndi omwe angathandizire kwambiri pa chitukuko cha dzikoli. Ife monga National Bank kukhala kwathu timayika mtima kwambiri pakuthandiza dziko lathu kumbali ya moyo wa thanzi. Ndiye timaonesesa kuti azimayi ana akukhala ndi zipangizo zoyenerera zoti angakhale pamene muzipatala akubereka ndipo akukumana ndi zosiyana-siyana athe kukumana ndi chithandizo ndipo pasakhale mavuto ena aliwonse. N'chifukwa chake tinachiona chinthu chopambana kuti tithandize pa project imene National Publications akupanga ya Mother's Fun Run imene mathandiza muzipatala zosiyana-siyana chaka ndi chaka, ndipo chaka chino ali ku Chikwawa. Ndetaona kuti nchofunikira kuti tithandize ndi ndalama yokwana 7 million kwacho. Open Chulu ndi mmodzi mwa akonzi a Nkhani Publications Limited ndipo ati ndalamazi zithandizira kukonzekera bwino kwa mwambowu. Amchulu ati sizoona kuti amayi adzimwalira pomwe akuchira. Mother's Fun Run ndi ndondomeko ya kampani yosindikiza news ya Nation Publications yomwe inayamba mchaka cha 2005 ndicho linga chothandiza boma komanso anthu ena kuonesesa kuti pali uchembere wabwino dziko muno, kuti nthawi imeneyo yomwe zinkayamba nambala ya azimayi omwe amamwalira pobereka inali yayikulu kwambiri, inali pafupifupi ma 900 pa 100,000 aliwonse. Komano muzaka zapitazi taona kuti manambala amenewa akhala kutsika, panopo tili chamma 300 komabe ndi nambala yayikulu chifukwa choti si chinthu choona sizoona kuti anthu azimayi atha kumamwalira chifukwa chobereka nthawi zambiri chifukwa chosowa zipangizo zoyenerera. National Bank yalonjeza kupitirira kuthandiza kuti Amalawi ambiri adzitha kupeza thandizo loyenera ku chipatala. Kudzera mu Mother's Fun Run, anthu osiyanasiyana omwe ali nkuthekera posintha zinthu amabwera pamodzi pofuna kupitisa pasogolo ntchito za umoyo komanso uchembere wabwino. Nkhani zathu ndi zomwe ziko tisiyane na insomito yake. Boma lati madrayivala a galimoto zikuluzikulu avomera kuyambiranso ntchito zawo kutsatira zokambirana. Gulu latsopano lapempha boma kuti liunika mozama nkhani za chakudya, madzi ndi kusintha kwa nyengo. Nkhani zina boma likuganiza zophunzitsa alezi okwana 551 pofuna kutukula maphunziro a mmera mpoyamba mdziko muno. Munali ndine Yankhosi Onda. Some of the best start from the streets of Africa. And to be the best, you have to be there when it matters. Play for the fun, play for the thrill, play responsibly. Proudly African, bet with the best, Premier Bet. We are back with the latest lineup from Betway. Betway's front three starts strong with cash out and sweat bet. Plus, you can boost your